Hello, ani YouTube family rok, jotono no phung kaham, norok bahai tongbai kha khai, jotono kaham tongbai na. Tini phung ani simi nahandi. Aswk khe satung chang chang wngwi tongkha, paka rogo, naikhe bujiwano, busuk satung. Thwi bwsa man simi no, aswk khe tungphlao sanani motonya, phung ai 7:30 thwi bwchakha. Sisama to, 6:45 rok sichao, bisna o duljang mang, duljang mang, muthwi paya mang, 7:30 tamo khe thwi bwsai mwkhang rok suya kwnwi. Tamni aswk tungkha. Hwnkhe ayang songlainani chenglaikha, je o phung ai kheno nokni bwrwi bwsarokni samung songnani dungnani bwkrajwk bahamjwk hwnkhe ayang phataro khe ama tabuk mai songwi tongo, ar miya horo Mister Singh khakluk twi hai, khakluk da, nirok song ana. Abono abo bai sono nai tongo, ang khe ang ko gas o khe lubi alu, ma som, sultwi, mosorwi jotono waisa ek logi box rwkha, wngwi tongthu hai sini khe ang ri sui hai gana balti o khe. Ri nai nakha, o balti sa, abo tok sujai twi hai gana. Sakla bwsa khe taphano thuma, bwsa eko satung nangmani simi sucha gana, tengki o satung kwlainani swkang ta. Moso kwthwi rwnai. Moso kwthang je dam. Satung tongmani mar. Hai chang chang. Oro balti sa ri nai nakha. Buma bwsa bupha ni. Tengki o bo tongo. Ama khe phung ai thwi bwsai no. Bini room ni bedsheet rok swlai kobong gela bedsheet rok susai ri rwkha. Mote kaisa bedsheet bo nakha. Babu khe phung ai thwi bwchaui se bini bike no susai. Paidi kha tabuk khe nogo twi rok chukya kwnwi newspaper pori hwnwi tongo nuhun honya ta kaham khe satungni bagwi. Oro songwi tongo ama khe tabuk. Ri chum sona thamale oma. Suisima uliya, sat bai simi chomai khe hai khe. Yang sakla bwsa, sijak ako tabuk bono mwkhang rok suriya khani bini nana thani rwkha. Bini nana bono tabuk biskut charwi tongo ar babu bo. Hanan jora wngkha 9:15 tamna nai tongo babu 10ta Agartala songwi nangnai khe tabuk babuno mai khuli rwkha. Ta babu se ready wngwi mai chana achuk phai khe. Chabai yakuni ko babu khe lamsi rwkha tabuk Agartala thanani bagwi. Kisa sukma bathanai bus phaiya sak to sorok gana o. Ama sakla talangwi thaka o nogo. Tutu khanani bagwi khe tho ang chini room ni thutai tisa grana. Tusok no kisa satung rwgana. Tusok satung rwya balokmani bagwi phikoro aswk khe sao thok khe kosto. Hwnkhe tusok no satung tikhlai rwnai. Tei thutai rok tisanai a ri chum to chomjak hinwi nono samani ri chum bo susanani nangnai. Boyok masa mukti phaijak tongko. Boyok masa mukti phaijak tongko. Pinki sono thang kisa berai tongkha, bo aron phaikha. Hwnkhe phaini phaimani ama maisa bai baidrop. Abono khe amano sakla bwsana rwi, karon phaikha ba thangwi ri chum sui, ri chum rok lambai, mai rok sai, mai khator rok subai. Oro phai mo bwsa rok khlai mobile nai tongmani. Tak tamni tongo 10 minute baki 12ta. Sakla no twi tugrwgana tho, ama yang sakla bwsana bai songwi thanda khai paikha. Twi mix khainani thangkha tabuk, bono twi phaidini. Tho bono tabuk twi tugurwi twi. Tuguna epoi bini nana, bono am am hindi. Twi khinai twi nono. Khanai, yang khanai sila ma. Babu bai nana khe oro achuk kok sai tongo, mo parani khoroksa nana phai chini nogo, ri chum sui lamwi rwbai mani, he. Ama khe biyang thangwi tong si do, sakla no twi mix khaina thangmani twi kutung. Thwi tongkha na de, ani sakla bwsa. Ekta noi tamwi tongo, sakla bwsano twi tugurwi ama bono charikha. Charmani oro khe ang no phai muthwi rwkha, hai sini kama thang twi tugui hai khe ani nokni obostha naidi. Nok pharjaya ko, morokno phataro tikhlai bai ruri rokno thepai yakonwi nok pharwi twi tugunai khe video edit khai tongmani ta. Tei kisa tongkho, abono edit khai waisano twi tugui se. Ama khe tabuk ani naiti kwcham bai tamo khai tong sai man tena subi tong. Maituk muituk nomnani tena. Kisisa watwi pen pen bawi wngkha. Nokla phano siliya. Haikheno thangwi thangkha ar satung situngwi tongkhe bahai khe watwi wanai ba wngkha kisa kisa wai tong. Ahaino. Video no edit khaibai, save khaibai, upload rok khai kalangwi nok rok pharka, nokla rok thang se pharka, pharbai se twi tugui haikha. Ang twi tugui tongo, babu sok paikha, phungai je babu meeting o thangmani phaikha hwnkhe ama ang babu mai se pailaikha. Oro babu khe to ang twi tugna thana sakano mai chakho, aboni bisingo Mister Singh phaikha, khe Mister Singh ang nokla phari tongo, bo twi tugukha, ang pora tugui haikha. Sakal bai sakha takhum thuma bai se ako hayungwi kok oste oste sao. Borok tabuk yang asole kok salai tongo. Ready wngwi bike ko twi okhorna nai tongo babu, tabuk para thangnai. Sal tongkhu ba tini para thangnai. Khana phungai khe teisa phainai ayang office thana bagwi. Pinky bo phaikha he. Maphen bwtwi talangnani borok protidin maphen bwtwi talang bwla. Chwng maphen bwtwi silwi tongkhe. Da Krishna khe gari dai paikha yang. Maruti van. Thuma bwsaka sakla bwsa tabuk si ama khe gana chabwi tongkha naidi tamo hinwi. Ani khum buphang pura naithok tok wngwi tongo, hasam chipan tang khe kwchak bai gi colour ek logi wngwi tongkha diba, barwi hai naithok. Ar nok rogo ta khum buphang rok tongkhe mar kheno tongthokjago, ar ang khum buphang kaini aswk khe aram nangjago. Miya o buphangni dailek kotor kaisa tanmano nahandi ang. Oro hi twi kai rwkha kaisa bedek kotor nai. E pink colour bo tongo, aboni gana tei kaisa kotor tongo, hwnkhe ko oro red colour kaisa tongo. Ayang phaijak aro gi colour, oro gi colour, oro red colour, hwnkhe oro tei kaisa gi colour, hwnkhe oro haino hai ang gi colour kai rwkha. Ang koi din swkang kaimani nono phuru phunukjak muitok kwrwi. Kuphur colour kaisa ashram ni jetha ashram bari bising poriskar khai tongphuru chini aro sanpaio ko i khumni bedek kaisa aro koi khum naithok tongya da. Moni bedek kaisa sanpai. Tani talang khai khe ang bwsaka ta jetha ano ashram o khum kuphur tongo, ano ashram khum kuphur bedek kaisa tani rohor di khe tani rohorkha watwi phuru. Hwnkhe ko twi kaiphimani khum bari tongkha, khum pukhri kwbangma tongma ta barbai te barbai te. Tei kaisa si bari tongkha, haimani pukhri rok tongkho ta. Tei ani thani nango buphang thwi glak khana hinwi. Ang watwi phuru kaimani bwla hai khe ko. Mo wngkha ko o khum kotor. O swkang dino ashram o ang mai chana thangya da, o somoyo bo Agartala ni borok phai hinwi nono samani, Agartala ni borok phai babu daila kaisa tani ri rohorkha oroni. Buma bwsa berana okhor laikha. Ta kisa berai hai laikha na 6ta tamwi tong. Video no upload, o video no yakarwi rwkha khanai soi tong. Ma. Tamo to baba, tamo. Tungphla jama, tungphla jama. Tamo ni tong. Bini nana khe ta ayang nok phari tong. Ah, dinu. Oh, dinu ma. Ah, dinu ma. Oli baba, duta mita kari, duta mita kari baba. Ashram khe chwrai rok phailaijak. Cycle rok chalogwi tonglaio. Bisa khe tini kwrwi. Bisa tuition o thangjak hinkhe ba. Baba de. Sarikni berai yakhonwi phaikha, phaimani to balokha, amano mobile o serial thepai rwjak bwla. Serial naitongmani tak tamwi tongo 1 minute baki 7ta. Ar ha, miya Mister Singh nahani dragon phol twi haio. Tini sapung haya khe hai, haya khe hai, jora mil laya chalainani khe bono tabuk kisa swkang phone khaikha phaidi. Chalaigana hinwi samani norok chasukdi. Ang olo phaiya hinwi sao khe noromwi tongkha kisa. O swkang dino paimani pho muitok kwrwi gari o miya horo se bo tikhlai. Baba chanai nwng chana? Dragon phol chanai nwng chana? Ga tho rai naigana bisingo kuphur jat da wngkha na kwchak jat da wngkha. Ke ang tasuk kaham khe saimanya buino saman rok khanama ta saka kwchak phano bisingo onekta kuphur jat rok tongo. Ga tho rai nailaigana. Kwchak da. Muni si tongkha hana ma ko. Hakhe thang pai tongo mo. Munsuk katte, ang le chai ma tok nangjakya. Nini baire kisa ri di. Kaham kumo thwini bagwi. Tei mar nai ta. Ana he he he. Tongar baba, tongar. Munsuk katte. Kwchak wngwi tong. Chai, chai de. Chabai de, ta khip de. Aswk damni manwi. আমি কেমনে দিব তোমারে? Bahai sagadi. Tok tok. Tamo. Thokya no pho. Hai phano kaham. Thokya phano kaham. Ang sedi bang chai magla bahai tuma jani ne. Chadi hai phano kaham. Ma, bui khe masi maya mo hai phol. Tabuk khe ang chai naigana. Ang bwkha si phaya sanani tamo den sama tong. Agi imli no sama le nukha. Bahai mwnam. Busula hai tongmani, abo si mwnam ama. Busuli ba si mwnam. Busuli kwchak kwchak tongmani, kwchak kwchak bo kosom kosom. Ang kai tiya. Hi, bamwi, ang tei. Nung sisa de. Ang saya tei. Ang tei si. Ani jer mane ang, ani bang. Ani bang lang tei sai mali ya, hi tong. Toni ruan tai keba. Mo wa wa de kono be saka kisa mani. Bon sa di. Baba no da? Hai baba. Am, am. Tusok satungo rwmani tusok boi bedsheet rok boi waisa thutai rok bukhrai paikha thunani bagwi light off khai di rwgana. Thampui habu hwnkhe light off khaiya khe. Ama khe tabuk saklano biscuit charwi tongo, okhijagwi tongkha hinwi. Tei kisa pora ata charnai ko nana o phaikha nana khoro rogwi tongo. Ang khe tabuk oro moso, piyaj twi phaikha mono swlamnai. Ari yango hwnkhe naidi wngkha. E bati o khai dal chomwi rwkha, dal bora chanai, tamjani dal bora chana muchungwi tongkha. Omo uko sakla bwsano ongonori mamani dal bata. Dal bora senani bagwi sob kisu ready uko. Boli paikha sob kisu rwui ang pressure cooker o khai mai boksai rwkha horni bagwi. Baba no sari paiwi bini nana ang oro bono twi rogwi tongmani. Hai sini khe ama thangwi mai chai hai si kotak phatwi chai tongkha. Khe Mister Singh bo ko phai sok bai khe mai khuri rwkha, bo tak mai chai tongo, ang bo mai chai nagana. Oko dal bora sermani, mo hwnkhe deraso phantok baja, dal, aro abo khe phungaio a bokhorok dui milokmui songmani hwnkhe tho mai chai nagana ang bo. Mister Singh khe tabuk Agartala ma thangnai, abono phone khai tongo, ei je company tong chini nok ganani rubber boat o, aro to chwng chini gari ri tong bwla. Hwnkhe tak horo mal sok paio, ayang baireni abono bo ma thangnai, oko ready wngwi okhorkha waisano mobile charger rok nawi, hwnkhe koito sok paino kono thik kwrwi, hwnkhe tho tini vlog aswk jora no khana tei kisa kwtal vlog twi teisa norok bai malai phiyano, jotono no hor kaham.